ya ghi mẹ sẹ, vbọ khin? Vbọ ru ẹre vbe gun mwẹ guan? Emwi rhọkpa. Ọse, iyuẹ khin. Ọmọ ni mẹ gha miẹn ọghọghọ, mẹ ghi de ọhunmwu, ọ yo, I ghi rẹn ghe vbe osunu, gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan, my darling, my baby boy, gu mwẹ guan. Mommy. Mommy. Gbagbe, gbagbe, no, no, no. Gbagbe, gbagbe vbe mwẹ. Gbagbe, vbọ sunu? Mẹ vbene I ya, ẹmwẹ ne I ya khama wẹ na la vbe gu. U rhie mwẹ igho vbe owa, u ghi igho rhie mwẹ re. Ẹo, ẹo ni, ẹo ni. Ọ miẹn okhuo vbe iran mwa miẹn. God, wẹ sẹ Udazi, wẹ sẹ. Ọ gba vbe eva obọ mwẹ. Wẹ sẹ. Emwi ne imẹ ghọghọ yi ni khin, rhunmwuda ọkpẹ ne imẹ ke ro ne ọ sunu. Ọ ma ghi mẹ na khuokhuo mu gie uwẹ, uwẹ ne imẹ da yi ne uwẹ mu ẹko nẹ. Ọ kpẹ, wo kpa ẹmwẹ, I wọn vbe. Osa wẹ sẹ vbe, ọni wẹ o, sẹ. Emu ni, ọ ni. Ọ ni. Vbọ ru? Ọ sẹ mwẹ nu rẹn. Ọ sẹ mwẹ nu, ọ sẹ mwẹ nu rẹn, mummy. Okay, ọ sẹ wẹ ni rẹn. Ẹo. Ẹhẹn. Ne ọ rhirhi a ghi ọhọ gha rua ne ọ vba ọkpa vbe ọ biẹ mwẹ nọ ghi. Ọ vbe gie a yin, ọ vbe la obọ imẹ nene aro na vbe rhan, ẹ te imẹ ghọghọ. Mẹ ọ vbe la obọ imẹ. Ighọghọ nuẹn vbe mwẹ, ighọghọ ne egbe, ọ ma, ọ ma, ne ọ rhirhi a khin vbo. Mummy, e sister nọ ọ sẹ wẹ. E sister nọ hẹ? Ọ sẹ wẹ nian, ọ sẹ wẹ ne okhuo. Ne ọ sẹ mwẹ nọ khin, ọ sẹ mwẹ bun ni. E sister Iziegbe nọ. De Iziegbe nọ khin? Mummy, sister Iziegbe ọ sẹ wẹ. Mummy na wo, mummy. Iziegbe nọ khin? Iyẹn nọ, Iziegbe ọ sẹ wẹ nọ. Iziegbe, ọ sẹ mẹ. Mummy na, mummy na. Ne ima wẹ gba khian ni. Mummy. Ọ sẹ. Iziegbe na rhan egbe na la ọ. Mummy la o, mummy egu. Mummy la o. Uwa na wa mẹ wa fe. Ọse mwẹ Iziegbe. E do tota. Ẹ o, ẹ ti do tota. Ẹ ti do tota ọse mwẹ. Ọ khin na. Na wa ye ne ọ wu gbegbe. Ẹ Iziegbe. Ẹ o, ma eva ọre na. Iyẹn. Ọ mẹ gele vbe owẹ kpan nẹ, kene ovbi mẹ mu ne uwẹ a. Iyẹn. Ẹ wa rẹ kpa. Yọse. Wẹ vbe ru ẹghẹ adeghẹ uwẹ nọ, ha? Ọse ma wẹ gba khin. Inu ukpono khian dee, ma wẹ ke gba ọse. Eh? You know what's up? Vbene iran ibiẹka ni ta. Eh? Iziegbe. Iye mẹ, yọ ọdafẹn mwẹ. Lahọ. I ghi yọ ọdafẹn wẹ, I ghi ọse wẹ. Iziegbe, u mẹ te gha mwẹ ovbi mwẹ. Lahọ. Ẹ o, ma eva, ma eva, ma eva. Uwẹ emwi ne I ya kha nian. You understand? U mẹ te gha mwẹ ovbi mwẹ. Dọmọ ọmwa ne imẹ khian gha khin. Ẹ o. I ma gha mwẹ ovbuẹ. Osanobua ne ọ rhie ọnọna rre, a gha rhie ọna rre. Ọ wẹ egbe vbe rhie ọvbehe rre. God forbid. Joseph, wẹ guan vbe yan na. Inu ukpono khin ne I ke gualọ ọmọ, lele owa ọdọ hia fẹfẹfẹ vbe Ẹdo na, I ma miẹn ọmọ. Doctor wẹ irẹn te ye ẹko na ya biẹ. Huh? I resorted to dating small, small, small boys in the street. Ọnii a khian gha ye khian, vbene a na miẹn wẹ ọmọ na do la ẹre na. Iye mwẹ uhunmwu ne ọ ma ne ovbi mwẹ na. Iziegbe, ikpẹ wa hẹ nene. Uhunmwu ne ọ ma. Ẹ o. Ọna uhunmwu ne ọ ma. Ẹ o. Uhunmwu ne ọ ma nọ. Ẹ o. Ẹ o. Iziegbe, ọ gha ovbi uwẹ vbo. Gia wẹ ovbi uwẹ, ovbi uwẹ ọvbokhan ni khin, ọ ya mu egbe okhuo vbene uwẹ ye na rre, ọ ghi ka biẹ, ọ ma ye ka biẹ, ọmọ ghi lọghọ, ọ ma lọghọ, wẹ vbe ru ẹre egbe ghe. Ẹ mu mwẹ bu wẹ die owa, ya gha rre owa, I have my money, la wo wo. Wẹ ghi mwẹ igho mwẹ, ya koko ọmọ na la, I ye ti kpannọ ẹn. All my life, ah, I ye tuẹn imu ẹko, ikpannọ ẹko, a wẹ vbe ubu ghi rrọọ. A wẹ vbe ubu ghi rrọọ. I do ye egbe ọma, e devil mwẹ ohin, Ebe wu budu arọ. Ije. Iwinna Osanobua na hin wẹ gu mẹ ghọghọ. Ha? Gu mẹ ghọghọ. Ha? Zẹgbe. I gha zẹgbe la, ọ ma na wẹ, emwi ne ọ khẹ ma eva ma ya gu egbe ku, wẹ ma eva rẹn gbe ima. Ma eva rẹn gbe ima. Ẹmwẹ ma kha na. Ẹmwẹ ma kha. Lahọ. Zẹgbe ọmọ mọ rhie ẹmwẹ. Ẹ o, ẹ o. Zẹgbe. Lahọ wo wo. Lahọ. Zẹgbe ke wa fẹko gbera ikọ na, na ye smoke ifo, wa ti lẹ ladian, ne he vẹ na rre wọn. Iran gu ẹ wuẹ, igho ne ọ ya gu ẹ nẹ. Igho na ya wẹ sẹ mẹ ya koko mọ. Ije, ẹrika, u khian rẹn ovbi mwẹ, u khian rẹn, imẹ ghi to wa wu, wa viẹn ye aro. Okhuo wa dia gbo sogbo sogbo rẹ. Ziegbe! Jọse, lahọ, lahọ. Lahọ, wo gie eva mwẹ, lahọ. Aye, lahọ, wẹ, ikpagbe. Lahọ, ọmọ na, lahọ, wo, lahọ. Ina suẹn kiki wẹ ẹko ni. Ije, lahọ. Ya yọ ọmọ sẹ hin vbọ. Lahọ, wo, lahọ. Wẹ ne ọ gie eva mẹ wa ba lele egbe lele mwẹ vbenian na. Ne ọ rẹn ovbi ẹre wa mu ẹko mẹ vbenian na. Ne ọ wa gbe mu uan nẹ. A wa rhie eni mwẹ lele ukpọbọ khian, lahọ, wo, ye rhe ne ima rhe ya ku. Lahọ, lahọ, wo, lahọ. Ọka ọre na. I gha werriegbe rre ukpogieva. Lahọ, wo, vbene ọ mu ẹn lọghọ mwẹ, lahọ, lahọ, wo. Wọ ma ka tie ju ẹgbẹe na miẹn ghe owu ne ọ ma ya rre ọmọ, ẹgbẹe ovbi na ghi do aro. Osanobua winna. Ọ winna. Lahọ. Uwu wa ghi sunu, obọ wa va ẹre wa re. Ẹni ma wẹ va ẹre lele okhian. Ẹni ma wẹ va ẹre, ọmọ na ghi do ọmọ ya. Ọ kiri ẹre ma eva ẹre gbe, mo fẹ mẹ ti biẹ ẹre ovbi mwẹ. Lahọ. Ọ ma wẹ nẹ. Ẹgbasẹ ne a vbe rhie ọwẹ yi vbe otọ mwẹ lahọ, wo, ẹghẹ ne I ya ni gu ruẹ mose na ni na, Jọse lahọ. Osanobua. Ẹ, baba. Wa ye vbenian na o. Ese wẹ ne I rhie kherhe mwa. Ẹre ima miẹn, ima kpọnmọ, ima date ma. Oh. Ikpẹ ẹbọ ne ọ wẹ emwi ne ọ rhie kẹkẹ ya ẹhẹn ya miẹn. Ẹyẹn ma ghi fian obọ ẹre, ọ sokpan ne ọ ye ẹre eva ẹre. Ma vbe gha gbọn wẹ nian, ma vbe na kha rre dede wẹ, u ye duẹ, u ye duẹ duẹ, u ye duẹ duẹ, u fẹ ne u rhie ya da piapia. Osazẹ mwẹ. Ẹo, I gele ọnii mẹ nọ wẹ ọta gba. Osazẹ mwẹ. Ebu wẹ aro yo. Ẹ i winna school ye nian. Ẹ i winna school guan kan nian. Ẹ i winna ya focus education wẹ u ye. Ẹ vbe dede wo. Iziegbe. Otu ma gba Iziegbe ne u ya nọ, ne ọ ra khara u na la ọre. Otu. Uyẹn ọ ye vbe diẹn mẹ. Ọ ye vbe diẹn mẹ. Osazẹ, de ne nọ ọta gba. Let's assume wẹ mẹ i ye uwẹ. Wẹ wẹ mẹ vbe uwẹ ne dede. Ghẹ guan, Osazẹ ne guan, ya wa hia bi na lu aro. Ẹre ne wẹ wa stop. Agbọn, ne I kevbe gba offer any, you try it. I ma saka wẹ ye ma da wẹ mu nene. Wẹ wa ti ru mẹ vbe nana, ọmọ ne imẹ ya yo, wẹ. Babe, a te wẹ, say the same, this last side. ebe ne ọ ya gua. Vbọ sunu? So you never hear? Yeah, wetin dey happen? My own. Vbọ khin na yi? Ah, do me wa ta. Enu ọtata, news carrier, vbọ sunu? Wẹ ne uwẹ khian uwa, ne uwa kpe gbe aba, ẹ te nọ khin. U mẹ ọmọ ẹ. Eh? E don give birth. No, funny gbe. My fine boy. Ogun mẹ mọ. Brother, no mo say. Edede na kẹ. Dey play. Na lie. Dey play. You mean wetin you dey talk so? My own fine boy. My sister, la wo. Ọmọ ko le dede. Dey kue mu we, kue mu mẹ. No come out like that to cover your face o. Ha! Ẹ o, ẹ sunu. Ah! Ẹko ne ọ ma mu ne imẹ, ọ na ya miẹn ẹko ne ọ mu ne edede. Edede. Ọ wa ma ma vbọ ẹre nọ. Hell! Fine boy. Hey! Eh? Eh, oh, tama mẹ, okay, no. Wẹ ne wa si. Will you keep quiet? Eh? What a nonsense. Don't want no right to know. No, say you get where? Una say me, eh? Uma ma kono ya, ma kono tete. Ekwe wẹ. Ina wẹ ni ya manage. Ya ja wẹ ya sọ yẹn gbe. Wẹ ne ya miẹn tete, wẹ ya mu ẹko na. You should be ashamed of yourself. Ya fa le mu. Ya amuko. Ọgha ota, evba si egbe ẹre, ẹrriẹ ẹre, wa khian ghi wọ na ẹre, ẹre iye mwẹ wẹ mwẹ mwẹ. Agbọn wa do, agbọn wẹ gbegbe, a wẹ ẹmwẹ ọmwa na gha na, ẹ ghi lele otu, na mwẹ ọmọ nọ, ẹ a biẹ na. Ọbokhian. Uwẹ rre gberre. Uwẹ rre gberre, rhunmwuda wẹ vbe agbọn ma wa mu fi ẹkpo. Erriọ nọ. Ẹse, wa ghi rẹn ni khian na. I vbe gberre gberre. Ẹmwẹ ẹko na, ẹ mẹ ye guan kan nẹ. Ẹ wa rẹ. Wẹ sẹ. Sọnnọbun, erha na ya fẹ te ọ wa surprise mwẹ. Wẹ ne ọ wa rẹn okha mwẹ kakabọ. Vbe uwẹ ghi do gha khu mwẹ ye okhu mwẹ rre, wẹ rhunmwuda I hanmwa ne ovbi ruẹ. I ma rẹn wẹ I ra hanmwa ne ovbi ruẹ. Uwẹ rẹn kakabọ wẹ imẹ ma vbe rẹn ighe ọkhan na ghe ovbi ruẹ nọ. E game ne ima vbe wẹ gbe, ẹ i gbe khian freely. Iziegbe, wa kha wo ma ghe ovbi mwẹ nọ ni asọn mọ. I ma rẹn nian. Ẹhẹn, u ma ma mwẹ. E picture, iwinna ni mẹ ye a. Mẹ a ghe phone wẹ, di mẹ a miẹn, di mẹ a miẹn boy ne ọ mose evba ne ọ wu ẹre ne imẹ vbe mu. Ẹ i mẹ gualọ vbe phone wẹ. Mẹ rẹn do do vbuẹ nọ a. Wẹ ni obọ da ẹdẹ wo mwẹ na khian. Eh? U vbe yerre wẹ, I ka vbe fi ẹe ma wẹ. Wa ghe ọ ma dọn, ọ ma dọn nọ ye o. Maybe u ro ghe I joke or something. Sọnnọbun. I rre 16 years, 16 years, I mu ẹko ka. I ma emwi na ru vbe agbọn na, I na miẹn ukhunmwu ehia, a miẹn ukhunmwu ne I ma re, e concoction ya fẹfẹfẹ ne I ma wọn rrọọ. Emianmwẹ na mu mwẹ, a na rush mwẹ gha rrie hospital. I ma ghi rẹn emwi ne I gha ru, I ma rẹn eke ne I gha ye. Ẹghẹ ne I ya hiọ rre, e doctor na khama mwẹ wẹ I lost e womb mwẹ nẹ. Wẹ I i ẹtin werriegbe ye ẹko na ya biẹ in all my life. I tama wẹ since u yerre ghe u miẹn mwẹ miẹn Charles. U na wẹ vbene love ima ya tọn na, Ne a do miẹn ghi do hanmwa, I na khama wẹ wẹ imẹ mwẹ ẹko, a ma wẹ ne a ya hanmwa ne okpia. You remember I told you all these things. Maybe u ghe te I gha joke. Ọ gha yọn gbe mwẹ. Okay? So, I ma rẹn wẹ ọse ohuẹ nọ. I ma vbe ru ẹdẹ ọkpa wẹ I ra hanmwa, ọ ne I ye ẹko da yi. U do rhie miẹn na ye. I ma vbe mwamwa ẹn, wẹ ghi mẹ ye spiritual church, I ye ọghe obọ imẹ ke ni enjoyment na wa ye. Sokpan ne I wa miẹn small boys wa guọguọ. I rhie iwinna emwi ọvbehe. I ma ru ẹre, mẹ ma vbe rẹn ighẹ ọmọ a vbe la ẹre. Izegbe, ọ wẹ rhie te mwẹ ya, ọ ya ẹfa. Ẹ wẹ te ọ vbe rhie imẹ orhiọn, ọ ye mẹ, wẹ rhie Izegbe ya kpannọ. Wẹ sẹ. Sokpan nọ na i kele gbe imẹ ọ ye ni, ọ na ye nọ balọ imẹ orhiọn, wẹ ovbi ọkhan ni ya biẹ ọe, ọ nọ kpa ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ vbe di mẹ. Rhunmwuda ẹmwata ne ọ rre ẹmwata, ugele wa ta ma mwẹ, ukpa kẹghẹ wẹ, de emwi ne ọ sunu da ruẹ vbe ughi. De ẹmwẹ nọ na i kele gbe imẹ, ọ na sunu na. Mẹ ọ gu uwẹ biẹ ọe. Wa ye gu mwẹ biẹ ọe. Ọmwa ne ọmwa, ọ ne ọmwa imẹ. Wa ye gu mwẹ biẹ ọe sunu bun. Wa ye gu mwẹ biẹ ọe. Te u khian mudia ke mwẹ sẹ lele rhunmwuda ọmọ na, ẹ gu mwẹ kpannọ. Izegbe. Mẹ ma expect ighẹ I ya ye hanmwa vbe life mwẹ. Ọmọ na ẹ gu mwẹ kpannọ. Irẹn ne u ta, ẹ zẹ ghi ya rre. Wẹ sẹ. Kpaegbe, wẹ sẹ. No, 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 no. Kpaegbe, ukpa. Sunu bun, wẹ sẹ. Kpaegbe, ukpa odigbo, kpaegbe. Emwi ne I rhie tama wẹ, I ma khian ghi mu ma egbe. Yes. I ma nẹ ọmọ na si ẹzọ ni mẹ, rhunmwuda ma gua viọ eguẹ lẹ. Yes. Ne agbọn do re ni ma ye, mẹ ma gualọ. Ẹ si ẹzọ. U tama mwẹ wẹ, u khian kpokpo ọvbokhan ni. Ẹ o. U wa biẹ ọmọ na mu rre. Wẹ vbe rẹn nian. U wa sia. Ẹ o, mẹ vbe mu unu wẹ, wẹ ghi ẹtin mu nuẹn. This is my life. It's my joy. Yes. U te, sorry, u te kọ ọse ne ovbi mwẹ vbe owẹ. Ovbi mwẹ nọ na. Ẹ te kẹ ẹvbo da. Ẹ o, my godson. Your godson. Yes. Good of you. Rhunmwuda ikue, ikue wa vbe emwi na ye vbe taba wẹ, ijeka ma ya wan egbe. Ẹmwẹ ima, ẹkẹrẹ diọn ni fu ẹdẹ ne ẹmwẹ wẹ ni, a gha tọlọ huẹn ọde fua. Ọ ke tota ke wẹ, ọvbokhan tie where you dey, where you dey. Ẹ, ji ma la ni ma ye. Okay. Abeg. La wo wo, ẹ ti khian rọnmwẹ. Ọse a vbe rhie okhuo rre vbe akhuẹ, wẹ iran rrie. Mẹ a mu canopy ọghe mwẹ wẹ, a godson mwẹ nọ. You are good. Ma i koko ku iku ni, ọ rhie okhuo ye owa. Sokpan, ọmọ na ni mẹ biẹ ọe. Ne I biẹ ọmọ na, ne imẹ vbe biẹ na vbe hẹ ẹre ni. Ẹ ta tie uwẹ ye ọse na. Ọmọ na nọ wa vbe distract me. Ma imagine ya. Ọse. Ma. Wa ghi mwẹ vbene u wan wu ha. Mẹ ma gbọn wẹ a ghi ye ẹre na. Wa ghi khian ẹre with ọvbokhan wẹ. Dede gẹ ne u mu oko na. Ọse mwẹ. Emwi ya ghi ye ẹre ne wẹ wa ghi ru ne u khian. Ye, mẹ ma rẹn vbene I ya khian ẹre. Wẹ rre emwa na nian, ẹ i ye wọn. Vbene I ya khian ẹre. Biẹ ekhue sẹ ọghe la emwi yọ. Mẹ rre evba. I rre evba. Ọ khian ghi biẹ na nian. Ọkpa na khian ghi biẹ nuẹn ne ọ hẹ wẹ a. Wẹ khian ghi a mu igho yọ uhunmwu a, wa i wa rhie zẹ vbe amwẹ. Ẹ nẹ ne ọ wẹ vbe mwẹ. Nene khu. Gu mwẹ guan. Iye, ọghe ne ẹmwata. Isẹ Izegbe, ọmwa esi nọ. Ọmwa esi nọ, ọ ma he ka mwẹ ẹmwẹ eke ne ọ na mwẹ ekhọe. Anything ne ọ ya mwẹ kha wẹ ọmwa dan nọ. But uwu evba ni, wẹ mẹ a ye vbe nọ wẹ ne I ye mwẹ. Rhunmwuda mẹ i te rhie eke wẹ na do, wa do kpaegbe nian, I do kha wẹ ya do rhie ye owa, ọ ya do mu igho yọ. Wẹ I ye mwẹ. So wẹ vbe ta vbene u ho ne ọ ye, because vbene imẹ ye, Ọse ọmwa ke emwa. Wẹ nene wẹ, Osa ọse mwẹ. Emwi ne ọ khian zẹ wẹ, I khian kpokpo ọyọn. I ma ho ne emwi ne ọ sunu da mwẹ vbe ikele egbe uẹ, ne ọ vbe sunu da ruẹ. Agbọnmọ ọkpa ne ọ rhuan mwẹ, I ma ho ne ọ vbe rhuan ruẹ. Rhunmwuda, deghẹ te imẹ biẹ ba wẹ, ne a ye na, ẹre ẹ vbe sunu. Rhunmwuda wẹ, ẹ i ma na rọnmwẹ ọdọ, ẹ i ma na biẹ ba wẹ. Vbọzẹ, ẹ te ma te miẹn ọdọ ne ọ rhie mwẹ, sokpan I gha miẹn ayọn obọ ne ọ mu mwẹ mọmọ ye owa. De I gha miẹn okpia ne ọ rhie mwẹ, okpia ne ọ ka mwẹ okhuo nẹ nọ. Ẹ, okpia ne ọ ka mwẹ okhuo nẹ hia, ọ deba okhuo gba ọghe ọmọ ne ọ ka biẹ yi ọvbehe. Ọ do khin ne u na do kpẹ kpilo, I na wẹ ẹ o, ọmọ ọkpa ne Osanobua gbe mwẹ ru na. I na wẹ te I khian ye egbe mwẹ khian lẹkẹ nẹ. Ne ọ miẹn wẹ na ọghe America na biẹ o. Wa re wa da mẹ nọ. Rhunmwuda wẹ ke iran ni do, rhunmwuda wẹ na duẹ. A ghi vbe miẹn ọghe sunu nẹ vberriọ. Fine. Iziegbe ọmwa dan. Ọse mwẹ kankankan nọ. I rre ma kha wẹ emwi ne ọ sunu sunu. Ọse kankankan ma vbe ọre khin, ma eva gba gbin uvie ẹguẹlẹ ẹre. Ma emwi ne egbe ima na miẹn wẹ ọ ghi do hanmwa nuẹn nẹ nian, ne I ghi ọse mwẹ, ọse mwẹ nọ. Wẹ ye obọ eva sudu ye ẹmwẹ ọnrẹn, she's my good friend. Ọmwa dan. Wa khian ghi khian ẹre na nian, u gha ghi wa rrie evba mwẹ. Ọnii mẹ ye nọ wẹ ẹre na. Rhunmwuda mẹ khian vbe kue ne ọ vbe biẹ ọkpa na ne uwa vbe kpa. Rhunmwuda mẹ ma kue ne agbọnmọ ọkpa vbe rhuan wẹ mẹ na vbe ne ẹdẹ ẹre vbe khian ya ye ẹmwẹ ne I ta na. E ye. De mẹ ye. I leva sẹ evba. Ẹmwẹ, I ghi zẹdẹ pick call mwẹ, I gu mwẹ guan. Ne ẹmwẹ na pick call wẹ, a ru wẹ. A ru wẹ, wẹ a họn ẹmwẹ ya mu ẹko ni, sugar daddy ọkpa ya mu ẹko ne ẹmwẹ. Wẹ a ghọghọ. Wẹ a i mu ẹko ne ẹmwẹ. Izi egbe a i te biẹ ọmọ vbe. Edede ni. Ọ sẹ mẹ wẹ tie ẹdede. Izi egbe wẹ tie ẹdede. Ẹ dede o, uvbi nọ. I, wẹ ma ghe dede nọ. Wẹ ke ya rhie ukpo ya sẹ gbala mẹ vbe akhọghẹ. Ah? Tama wẹ nẹ, tama wẹ nẹ. Ọ gha biẹ ọkpa nii, ọ ye mẹ te biẹ ọvbehe ba, ọ biẹ ba ẹre. U rhie nẹ, ọ rhie nẹ, congratulations. Ziegbe! Je. Ziegbe! Je Ziegbe rre owa. A rre owa ya, a sẹ mwẹ nọ. How are you? Mọ tie wẹ. Emwi ne I tie wẹ bọ ẹmwẹ uwa wẹ ovbi mwẹ vbe Osasi. Mẹ na wẹ, a rre uwẹ imẹ, ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. I gu ẹre guan sin. Ena ọghe kẹkẹ ne ọ rhie wẹ zẹ evba mwẹ. Avbe ọmọ ghe khin. Ma i ghi ọse. Iye, vbene I ka tae ẹse, e sister Iziegbe, ọmwa ne ọ ma nọ, eh? Ọ ma ẹse nọ, obọ ne ọ wa ya re godmother mwẹ. Eh? De evba sẹ evba nii, mummy, I think I love her. I wẹ mu ẹn. Love you too, baby. A lover, lover. Kpagbe, kpagbe. Vbene ọ ghi ye na nian, Ziegbe. Uwa sẹ mwẹ, avbe ọmọ ghe khin. Ẹ ke yọrre vbe owiẹ, uwa ye wa du mwẹ. Emodo re, ẹ na gbe. Mummy. Uwa du mwẹ ma. Start from ọkpan rre evba ya kpẹ. I, avbe ọmọ ghe khin. Ah. Mummy, ya kpẹ. Wẹ sẹ.